Mu video yathu ya lero pano pa Factory 265 Media tipitiriza nkhani ya mnyamata wina amene adathawa zoopsa kwawo ali mwana wa zaka 7 pozendewera basi yopita ku Lilongwe kumene adakasanduka chigandanga, ndipo tsiku lina adaona mbonaona atabera mkulu wina okhwima. Pamene timamaliza part 1 ya nkhani, mkulu uyu anafotokoza kuti moyo wake unafika pa mtambasale pamene anachotsedwa misala ndi mbusa wina yemwe anamupatsanso malo ogona abwino, zovala zabwino komanso chakudya chabwino. Komatu mkuluyu wapezeka kuthatha ndi imfa mu nkhalango ina ku Balaka. Kodi munthu oti moyo wake udayamba kuyenda bwinobwino chachitikanso ndi chani kuti zifike pamenepa? Tiyeni timaliza limodzi nkhani. Ngati ndinu alendo, pangani subscribe kuti tiziyendera limodzi. Komanso nkutheka kuti muli ndi nkhani yopatsa chidwi imene mungafune kugawana nafe, tiyankhuleni pa 0884 274 153. Ndine Oswald Mtimokaza, ndimakhala ku Lilongwe, dera lina limene matchedwa kuti kuntandire. Nje kunalibe nkhondo yoti anyamata amene amandidziwa amene uja amene wachita muja sangakhalitse amene uja akuberani. Ndi chimene chinachitika nchakuti abusaja amauza zoti amene uja amaba uja ndi wina, uyuyu ndi watsopano sangada. Ndi chimene machitika nchoti akafika ku nyumba akalandira uthenga umene uja samandiuza iyayi, amangondiuza zoti uzilimbikira kwambiri kupemphera ndi kuwerenga Baibulo. Nde vuto limene linalipo lalikulu ndilakuti kuwerenga ngakhale kulemba sindimadziwa. Paja munachoka ku mudzi uli nzaka 7. Kuwerenga kulemba sindimadziwa. Koma nitafika anandipatsa Baibulo. Ndipo iwo aja samadziwa zoti nene sindidziwa kulemba komanso sindidziwa kuwerenga. Ndiye nitaona fori moyo wanga pamene ndimati ndikagona pa matiresi ndikuti ndapita kwina kwake kandi ku rest house komanso sindimakhala momasuka. Ndiye tutafika kujana ndipatsa bedi ndikundipatsa screen. Ndiye naona kuti ulemerero apa ndiye wafika. Koma tsopano panali anthu amene zisanachitike zimenezo ndimathawa. Ndiye ndimamba kulingalira kuti tsono apa panduka nthawi ndimakhala moyo othawa apa ndili pamodzimodzi. Ndiye kuti anthu aja kuti andipeze ndikosavuta. Ndiye ndinambokhabe kulimbana kuli bwino ndithawe. Ndiye ndinangopanga chiganizo, ndinalankhula mawu kuti Ambuye amene aja ndikadzakumana nawo kadzandimangitsa akasadzandimangitsa, koma ineyo kuba, kusuta, kumwa ndasiya. Ndiye chifukwa choti kumakhala mapemphero pafupi ndikusala kudya komwe. Ndiye ndinamba kusala kudya, ndiye kupemphera fori sindimadziwa. Ndimangoti Ambuye mundilole ndisadzadziwe kuwerenga chikwangwani china chonse cholembedwa mu msewu, ndisadzadziwe kuwerenga buku lina lilonse limene linalembedwa, ndingodziwako kuwerenga mawu anu okhawa. Chifukwa ndakhala ndikuchita zinthu zonse zija chifukwa chakusadziwa. Ndiye mundilole, ndiye nthawi zonse ndimalira. Ndiye chimene chimachitika nchakuti ndikapita ku chalichi kumakhala maphunziro ammawa. Ndiye akamaphunzitsa ophunzitsa uja amatha kungotchula dzina munthu ta brother sosota ayimirirani mutiwerengereko buku lakuti. Ndiye ikafika nthawi imeneja ndimuonetsetsa kuti mwinake ndiloze nkhope pasi kuti asandiloze ine. Andi tikatha chiphunzitso chimeneja ndimati ndapulumuka. Ikafikanso Sunday timakhala chimodzimodzi. Koma Mulungu Baibulo limafotokoza zoti Mulungu siwachisokonezo ya. Mpaka panopo sindimamvetsetsabe. Koma tsopano chiphunzitso chili mkati anayamba kuwauza anthu kuwerengera brother Oswald.
kuti mawu anadza kwa Yeremiya pamene pamafotokoza zokhudzana ndi fanizo la owumba mbiya kuti anatenga dothi anawumba ndipo mbiya inasweka ili m'manja mwa owumba mbiya. Ndiye chimene inachitika chakuti owumba uja anatenga dothi lomwelo ndi kuwumba mbiya ina. Ndiye anayamba kuyika makomenti amene monga mmene watiwerengera brother Oswald. Inenso dzidzidzi ndawerengadi. Ndiye Bible limakhala ndi kamzere kamakhandika kanthambo kaledi. Pamene nawerenga paja ndinatenga kanthambo kaledi kaja ndikudutsitsa. Ndiye ntamva zimene zija ntangoli kutchalichi. Pamene tsopano namba amati Yeremiya yi ndiye namba kusiyanisa kuti okay nde kuti athuoneka chonchi ye anamba kuoneka chonchi. Ndiye ndinatenga fasting pafupi 3 days osamwa osadya ndili Ambuye ngati nkufa pabwino ndife koma mawu anu mmatsimikiza kuti munthu sadzakhala ndi moyo ndi mkate okha koma ndi mawu anu. Ndiye ndifuna Bible ja namba kuyamba uliwerenga kumadziwa kuti uyu ndi Genesis, uyu ndi Exodo, uyu Levitica, uyu Deuteronomy mpaka na kufika napoti pamene ndimaperekera umboni olabusa anadabwa kuti ine ndimadabwa kuti sindimakuona kupanga atendi kwambiri ndi Bible pamene mawu kuti nthameneja ndimalira ndipo olotika mapemphera mkati muja mukamachitane ndimangomva mawoja mukawerenga koma kuti pamene ndingapezere mawu amenewa kuti odi kapena kuti bwanji kunali kovuta kuti ndapeze ntamba kwa mawaja kumapanga interpret bwinobwino kuti odi mawu afotokoza kuti chani kuti munthu nditha kumphunzitsa bwanji. Ndiye ndinamba anamba nthameneyo kuyenera konkuja imene anandipempherera kuja kumachitika mapemphero a 12 koloko kwa lunch hour service khupirire sinuzo zoti Bible school yake wapita iti ndipo nthameneyo ndinabweretsa anadzazidwa ndi chimwemwe kumva zoti mwana uja amadziwa kutanthauzira bwino mawu. Pamene ndinapeza zoti anandiuza zoti suyenera kuzivala zovala wamba uzivala masuti ngati m'busa. Anandigulira masuti ambirimbiri anthu amene ena ake nnapalamu nnaderaso nakhwasula nde anandiuza kuti ndakudziwa pena paliponse imene tidzakumanepo ndidzakumangitsa. Anabwera ku lunch hour service pameneyo ayimbayimba makolasi ayitimbe nyimbo yodzutsira mlaliki. Nyimbo ija inangoti ayamba nnali ndi maganizo ndithawe tsono ndikathawa anthuwa ndapatsa chithuthuzi cha mtundu wanji. Ndiye mkati momwemo ndera Ambuye ineyo mukudziwa chokera pansi pa mtima kuti kuba china chonse chimene ndinachita ndinasiya. Ndiye kandimangitsa kasandimangitsa koma ineyo sindikuchoka muno. Ndinapeza kuti uthenga umene ndinawukonza kuti ndilalika uthengawo ndinasemba ndinalalika zimene Mulungu nthawi amafuna kuti ndilankhule pa nthawi imeneyo. Ndiye munayankhula zotani nthawi imene zimene anakuyankhulani kuti mpaka na musinthe ulaliki umene mudakonza kuti mulalikire ndikupezeka kuti mwalalikira ulaliki osiyana? Ndimafotokoza nkhani yokhudzana ndi pena paliponse wina aliyense akakumana ndi Mulungu kapena kupezeka kwa Mulungu kukafika pa moyo wa munthu kapena pa malo china chilichonse chimasintha. Ndiye amene chimene chimapangitsa kuti chisinthecho si pa malopo kapena si iweyo munthu koma chimene chapezeka pa malopo chimene chapezeka mu mtima mwakomo nchimene chimakupangitsa kuti iweyo usinthe. Ndipo popanda chimenecho munthu sizingatheke kungosintha pawekha. Nakamba zambiri kuti anthu atha kudziwa ngati wakuba ndizoona koma kupezeka kwa Mulungu kukafika pamalo kukafika mmoyo wa munthu
amasintha dzina, amasintha chikwangwani chimene anthu ukamadutsa kapena akamaona kumbuyo ukamaona chikwangwani mwina analemba kuti ayo mkulu ya maba, amasintha chikwangwani chija. Ndiye amene akonzeka akweze manja mmwamba anditsatizire pemphero ili. Napeza zoti mkuluja ndi amene analoyambirira kukweza mkono, bwerani kutsogolo kuno. Pomaliza nene kuti ndiye ndipemphere. Ndiye ndinapemphera, napeza kuti mzimayi uja kulira, inenso kulira. Ine ndimalira chifukwa ndimaona Mulungu akubwera akutigwirizitsa mkono ine ndi munthu uja. Nitapanga amen, anabwera kudzagwada. Ambuye alemekezeke. Mwapita lili ku Bible school? Ndikuti sindinapite ku Bible school, koma ndikudziwa ndi chisomo cha Mulungu. Andi ubale pakati pa ine ndi iwo Mulungu anaupanga mpaka na anane kuti chimene chichitike mubwere ku nyumba mudzalalikire kwa ananga. Ndiye nthawi imeneyo ndinazilandira chifukwa kauzimu kanalipo ndithu. Ndiye imafika nthawi yoti umakhala thupi. Ndiye ndinamba kulingalira kuti mkuluja mwina paja walephera kundimanga kundipitisa ku polisi chifukwa panali anthu, koma mmene ane kuti ndipite ku nyumbamo pamene akandigwirire. Ndiye ndinapemphera nazo Ambuye ndikupita, ngati nkukandimanga akandimange, koma chinyengo chinechi chonse inonda amene mukuchidziwa sindupanga chithimba maso chinechi chonse. Andi kunachitika zodabwitsa kwambiri. Ndinapita ndakapeza kuti gulu la anthu, ndiye gulu la anthu lija ndimaona ngati kuti likundidikirira kuti andimange, osadziwa kuti gulu la anthu lija likundidikirira kuti amve uthenga. Ndiye ndinafika ndalowa nyumba, ndinapemphera kuyamba kuphunzitsana mawu a Mulungu. Ndiye tili mkati mokhala choncho mpamene ndimapeza mkazi. Ndinapeza mkazi ndikupanga ukwati nyumba mwawo mwabusa momwemo. Nditapanga ukwati pamene anandiuza ndiye kuti uzikhala munomo, ndiye uzindiuza zoti ndipatseni ndalama zomwe akene ndalama ndilibe sudzazilandira bwino. Ndiye anandipatsa ndalama yokwana 15,000. Yokwana bwa 15,000. Ndiye moyo wanga be ndinanyinyirika. Ndiye anadziwa zoti ndanyinyirika. Chinali chaka chanji chimenechi? Imeneyo ndikuti inali 2002. 2002 I think 2002 imeneyo. Chabwino. Ndiye anadziwa zoti ndanyinyirika. Ndanazo zoti ndama ndikupatsayi ndikuchoka m'manja mwa munthu wa Mulungu. Mulungu amene amachepetsa zimene zili zambiri, Mulungu amene amachulukitsa zimene zili zochepa. Ndiye ndikupeka ndamayi Mulungu achulukitse. Ndiye ndinangokhala chete mpamene amandiuza kuti uzinena kuti amen. Ene namba akafotokoza ndi manena amen. Udzakhala ndi mashopu amen. Ndiye napeza kuti ndinapita mtawuni ya Lilongwe. Nakagula ndolo ndikukagula kafuti kobolera. Ndikukagula tina take amaseweretsera ana timalira kweche. Nikupeza kachikaroni ndikuyikayika pamene paja ndikumayenda. Ndiye ndimayenda kuchokera mtandire machoka 47 kulowa mtandire Mtsiriza Mwenera ndikatero ndibwerera ndilowa Galiva Shire 49 25 Ngona mpaka nakulowa Ngomani Chimoka Senti nkulowa 18 nditsetsereka ndi uwoloka bridge ndiyo ndalowa 47 daily. Kuma napeza zoti nitaenda kwa ma wiki ndi anandipatsanso chipsinjo akundiuza zoti koma ukumapereka cha 10 nitaenda kukhala ngati kwa mwezi ukumapereka cha 10 ine ndama yomwe iso ndizipekaso cha 10. Ndiye anandiuza kuti ngati ufuna kuti business yako itukuke chisisi chake
mchoti weyo uzipereka cha 10. Nde posafuna kunyozera namba kupereka cha 10. Nde ndi namba ndi 200 kwacha. 200 kwacha ndikaenda pa tsiku sinimagulitsa isi sinimapeza ndalama yofika yodutsa 2000. Magulitsa 180 muna 22 nimabwerera pamenepo. Ndekina kano ndinadzasintha ndinadzambopereka 300. Ndiyopeza zoti ndamayijaso inamba kumakwera nimagulitsa 3000, 280, 27. Kenano pamene to fungulo loti mina ndi yambe kugwira ndama yochuluka ili mkupereka. Then napereka mopsa mtima napereka 500. Fandi mapesa wiki iliyonse. Napereka 500. Ndapeza zoti ntapereka 500 ija ndizo zinamba kusinthira pamenepo. Namba ona kuti ndo kufika ku 4000, 5000. Ine ndikuti amayankhula zija ndizoona. Ndiye ndinasintha namba kupereka 1000. Ntango ambopereka 1000. Tsono anthu ayamba kuona katundu uja mosiyana ndimene analiyo. Mpaka ndinasintha kupereka umapereka 2000. Nthawi imene munali mukuyenda bendi zinthu zijammayika pa katoni paja kumayenda nato. Chifukwa nthawi imeneyo tinaiti zinthu tochepa kwambiri. Ndiye ndimati ndikakaodera ndi amadabwa kuti katonija ikusintha pafupi. Chifukwa ndimakaoda ndimadzasiya pa katoni pompaja. Ndikaoda ndimadzasiya pompaja. Ndiye pamene anandiuza kuti iwene upite kunsewa kubwandiro ukafike kwa chamani akupatse malo oti umangepo shop. Nde sinazilandebe bwino. Tsono apa pali ndalama oti mpaka ndichotseponso ndikalipire shop. Nde akandiuza ndimatala ndipita. Akangoti afika madzulo unapita. Ndama ndikalipira. Nde mpaka ndinapita kusika anandikana. Malo anati. Nde ndinagwiritsa ntchito wina wake amene timapemphera naye ala munthu ine mbale. Apereke ndalama yolowera musika. Ndalama yolowera musika umalipira 1000. Ndinapereka anandidulira malo. Nde ntamba kulipira 10000, ntamba kupanga cha 10000. Ndinapeza zoti makomo tsopano atseguka. Ndalama ndimatokha nayo 20000, 15000, 20 chakuti 1000, 30000. Pamene nagula ma block board, ma plywood mtown ndikukhoma pa malo paja. Kenakano katundu uja nankoloweka mmene pajapo ndikuzoyenda ndikusiya. Ndili mkati mopereka momwe munapeza kuti shop inasintha. Patapita ndithu nthawi pamene asite anane kuti zima block board izi pameneyo kunadza chuluka kwambiri moto kumakondo yaka moto m'misika. Ndiye analamula kuti tachisakasa zonse zichoke timange ndi njera. Pamene nachitikira mwayi napeza zoti nathamanga ndikumanga tanjera. Basi kusintha kunambira pomwepo pamene anayamba kulankhula kuti abusa akaja amampatsa ndalama napingo ndizo zambiri zolankhula. Ndiye ine sinimazigwiritsa ntchito fani madziwa chilungamo chake kuti sizili mmene iwo akuganizira. Ndiye mpaka napanga ubale wabwino ndi maBurundi ku mtown muja. Nchifake chisisi cha business zimangorengera kuti iwewe kuzilandira bwanji. Ena amati utopita patsogolo chifukwa choti wapita kwa sing'anga. Andi anthu ambiri amandiganizira kuti ndakhwima. Ali munthu nthawi yochepa chonchi sizingafike pamene zafika apa. Koma ndimayenda ndi chisomo ndikapita ku Mchesi nthamene ndikuti ndamba kuoda mpunga ufa. Ndiye ndikapita ku Mchesi ndikaoda amapeza zoti chimwene
mutha kutenga katundu wina mukakagulitsa mutibweretsera. Ndiye mapeza zoti mwina andipatsa matumba ampunga 3, andipatsa nyemba matumba 2, andipatsa flower. Zinthu zimezi jazo ndi zimayenda so fast. Zimene zinandipangitsa kuti kanthawi kochepa umoyo usinthe. Kenakano nde namba kumapita ndekha ku Zambia kuchipata. Nimakatenga ufa wa Zambia uja. Kuyamba namba ndi matumba 30, kenakano anakwera mpaka umatenga matumba 50 mpaka na kufika pa matumba 150. Ndiye mmene ndimafotokoza kuti ntafika mu msika wa Bwandiro ngakhale anthu anayandikana. Nthawi yoti ndinafika nthawi yoti afuna kupanga masankho. Ndiye ine ndinali mulendo zoti ndingapikisane nawo pa mpando wa uchamani sindimaziwerenga fa ndimadziwa zoti zangu za musika sindikuzidziwa. Koma mwachisomo cha Mulungu anthu amapanga kampeni ndikhale ndine chairman. Ndiye atayika mayina kunapeza kuti anthu anene kuti mayina osewa ayi pano amene akhale chairman amene ndinapita mtown akhale chairman ndi Oswald. Amene akufuna Oswald ndi ndani? Anthu onse anakweza manja. Mmene ndimabwera kuchoka mtown ndimadzidzimuka anthu akundiuza zoti ndinu achairman la msika wa Bwandiro ndindira osatheka zimene ndikhala chairman bwanji. Mmene ndimalowa musika anthu ndi kuti akuyimba cheya kodi nkhani zikukhala bwanji. Ndito anthu amene amapanga makampeni anyasidwa musankha bwanji munthu wobwera kumene. Ndiye ineyo ndinangoyamika kumwamba kuti sikudziwika sikuzindikira kwina kulikonse ndatengera chisomo cha Mulungu. Mpaka na 2018 kunabwera azungu kunja amene anafikira ku city amafuna apereke mphatso m'misika. Ndanayitanitsa misika yonse ya mzinda wathu wa Lilongwe machamani. Nde panali misika yokwana 10 yoti zituko zimenezo zimene zichitika machamani amene achitike mwayi asankhidwa. Nde mwachisomo cha Mulungu msika wathu wa Bwandiro unali ngulu la misika 10 ndiye ngati ife ngati nasankha mpanda ku 25 anasankha madzi musika wakulu madziso analovuta anasankha madzi ena anasankha matoilet. Koma pa machamani onsewo amene ndinagwiritsa ntchito ndalama bwino ndikumanga mpanda moti mukapita ku area 47 musika mukakhota pa filling station kuti mupita kumene kunali chezi mtemba mmapeza msika mukapeza zoti pali gate msika uli mu mpanda umene uja tsopano moyo wafika mmene munthu amene akukhalira na kumbali yopeza mwa makatikati osati kulemeretsetsa yani. Pamene kunabwera anyamata pa galimoto yawo yabwino kwambiri anatipeza ankolota kupezani muli bwanji tili bwino kaya inu. Pamene ifeyo tili ndi ufa ogulitsa tinapeza shopu ku Mchesi ndi analotsamu anthu ena moti trake tangoyimitsa koma tikutsatsa ufa tatenga sample ili mujani ili mgalimoto ine kupita ukaona koma panopo ndalama ndilibe akuti yayi ife sikufuna ndalama chifukwa takudzudzumutsani tikupatsani 2 days or 3 days mukagulitsa mutimbira tikusirani nambala yathu. Ngati zimenezo ndi palibe vuto. Ndi anandiuza kuti loyamba mmamwa ake naumaliza matumba 25 koma sana ndi pamene ndimayimbira foni ndimaganiza kuti ufa umene wotsala uja ndikutenge
ndiye kungatheke kuti ndipeze ndalama yochulukirako mundipatseko 2 to 3 days pamene za pasavuta 2.5 ukwanira 13.5. Ineyo ndinali owakhulupirira 100% kuti sangapange chipongwe china ichonse ngati afika pondisira ufa chonchi matumba 20 chakuti akuba sangapange zimenezi. Ndiye ndinayimbira foni kumadzulo ndili ankolo tikumane mawa ndifoti business yathu timagwitsa amarestaurant amafuna kuti atigule katundu mawa ndiye ife tilawirire kuti akamabwera aja ikhale ufata tani tatenga. Ndiye ndamene ndapanga kale mauthenga nayendazi zanga mwa senti mu 25 mwangona chifani amene kuchesi amodetsa 34,000. Ndiye ine ndinauza zoti ndikodetsa ndi ma 32,000. Ndaza ukabwera ena amandipanga ofa kuti atitenga ku 50 ena 30. Ndiye kunapezeka zoti titafika pa spearhead ndiye kuti ndalama tamene ndinavala makombati amakhala matumba akuluakulu. Ndazika side pocket ya uku umu foni yanga tinafika malo ena amati pa spearhead anandilengera pamenepo tinalowa kukhanga tilupita ku 25 odi kupita ku 49 tinakhota pa Bingu Stadium. Munali mukwenda pa galimoto ere? Iwo anali pa galimoto samayenda pasi chabwino. Galimoto lomwe anafika nayo ndi ufayo. Ndiye tinafika roundabout ya 18 pamene amati interchange tinapitirira mpaka nakulowa parliament. Tinafika roundabout ya parliament pamene tsopano nono galimoto ija yamba kuyenda pang'ono tinangoti tadutsa roundabout ija kuti tikulowa msewu wa Sento kapena kuti tikatulukire town pamene anapanga slow down kwambiri. Anyamata amene anali kumbuyo fene nali kutsogolo ndi driver. Anyamata amene anali kumbuyo anandigwira ndikundisolola foni kundisolola ndalama pomweyo ndikankhira pasi. Ndiye pamene paja sindidziwa panopo ngati maofisi anasintha panali American Embassy mbali naye. Magada pamene paja anathamanga chochitika ndi chani anthu okhangati achiko kuponya ndule andibera ati anthuwa pamene ndimamba kuwafotokozera. Ndiye wafotokozera ndiye ndikudzidzimukabe izi ndi zenizeni kapena ndikulota. Ndapeza zoti ndi zenizeni ndiye ndinabalalika chifukwa panali anthu amene ndiponso ndapatse chani ndapatse ngani mare amadzandisira mazira ena amadzandisira mpunga sikumenso nalonjeza kuti abwera adzatenga ndi limene linachitika zimenezo. Ndiye ndinapita ku bandiro nango watutsira ena amene amasungizamo zinthu zina nango wapatsa ndi anadabwa kuti inuyo muoneka kuti simuli bwinobwino lero chachitika ndi chani. Ndiye sinafune kufotokoza chifukwa mona kuti tsopano amba kundiseka pomwepo lero basi ndili bwinobwino. Kenakano pamene nangonyamuka mkazi wanganso sanadziwe nangonyamuka kamene ndiri kunyumba kwa abusa kuja foti ndimapanga business ndachoka ndikukhala pandekha ndimakhala kumtandiri. Ulendo ndinawupangira ku 47 komweko ndi apapa ndiye palibe chifukwa chokhalira moyo. Pamene ndinanyamuka kupita kulowa town satana amenemo ndikuti wandipatsa chiganizo chimene nakatsikira pa Balaka. Pa Balaka ninabwerera mbuyo muno kufika pali chipatala apa pali chalichi ya Katolika. Ndibwezeka ndinapeza kuti pali ngati kachilechile choncho pamene ndinapa pamenepo ndira kunoku
palibe amene amandidziwa kuja kuti munthu uja warani munthu uja wasowa pamene ndinalowa pachire ndalowa pachire paja pamene ndili mankhwala nditathira kale nditapeza madzi ndikuti asungunuka nangofika pachire paja kutsegula botolo ija didi kumwa sipanatenge nthawi namba kutuka 12 namba kumva kupotokola m'mimbamo nde chifukwa mulungu samafuna kuti mwina ndipite mu njira imeneyo kunapeza zoti munthu anayima kunsewoku andidzithandize atafika pachire paja anaona kuti kutsogolo kwekeko kumveka ngati munthu kuti mwinake akulimbana ndi anthu pamene anabwera kunsewu jodzayitana anthu ine ukukhala ngati munthu akumpanga chipongwe ine ndimafuna ndikadzithandize anakandipeza kuti ndili ndekha ndi thovu likungotuluka nde anandifunsa mmakhala kuti nangozoti kulilongwe nde choyambira chimene chotsatira chimene anapanga ndikufunsa nambala muli nambala nde ndinangopeka nambala ya madamu anga nditapeka nambala ija mmene ananditengera pachire paja kupita naneyo pachipatala pafupi chapo mpaja sindinadziwe nde chimene chinachitika nchakuti chifukwa choti mano anawo oti alumana sangathe kundimwetsa mankhwala zoti tsopano azibwera andilondole kenano pamene amadzalandira uthenga kuti munthu uja khangati watitani watisiya pamene ataona kuti madripi sakuyenda ineyonso thupi lioneka kuti latani lazizira anayimbira chonchija anabwera kukatenga anesi kudzandiyesa zimezoti anachunachuna dripi ija kupeza kuti be sikuyenda ndi atanapita ngati kulumu kumene amasungirako mankhwala mmene amabwera inapeza zoti dripi ija yamba kuyenda pang'ono nde anandipanga press pamimbapa kundikanikiza kenaka atatenga zimene amayesera zija pamene aonesa kuti akupuma koma pang'ono tidikirire patapita nthawi pamene tsopano namboonetsa ndithu saini yoti ndikupuma ndeti untandire kumene kuli mtawuni kumene makhala anthu atseka masamba atutsa mipando mnyumba ali watitani nde inali yopereka chidi kwambiri foti tinaona lero uli kubandiro mmawawo ndiye muti panopo zachitika chonchi ali kenakano pamenenso imasinthidwa sentence ala munthu uja aonetsa kuti ali chani ali bwino nde ndinakhala kuchipatala pafupifupi masiku 4 madamu anga anabwera tinanyamuka kuchoka kuchipatala kubwera kumtandire nde kunabwera anthu chonchi nde tsopano patapita wiki anthu aja amene nali nawo zingongole aja anamba kubwera nde chimene chinachitika chakuti katundu wina amene nali nayo ja napeza zoti nangulitsa mochipa foti anthu amavuta kuti ndipite foti nthawi imeneyo katundu ofunikira kwambiri kwambiri ndimakhala ngati mpunga ndikuwodetsa ufa kwambiriso ndimakonda kugulitsa matumba ndinakhala kuti zinthu zimene zimabweretsa ndalama mofulumira za chepapo ndinangozigulitsa zimene zinatsala zija ndikubweza ngongole kupeza zoti ngongole ijabe sina kwane zambe zimene zinakhalira ndi nafotokozera pamene aneno za okhiya bwino ngakhale panopo ndalama ikukhala ngati kuti ivuta koma ndikuyenera kuti ndikuchotse mu chipsinjo chimenecho ndalama imene ifunika ndizingati pamene ndinawo zoti
apa ndini ngongole ya 2.5 nde sipanavute anatenga ngongole anatenga ndalama ija 2.5 sanafune kundipatsa pamanja anatenga munthu amene amagwira ntchito kwa iwo aliyenda nawo mupite mukapereke ndalama imeneyi. Ndiye tinanyamuka kupita kukapereka ndalama. Ndiye napeza kuti ndiye ngakhale ndili fulu koma ndiye kuti ndafika pa zero. Ndiye ngakhale ndimadzimva kuti ndapulumuka kumankhwala kumabe moyo mandipereka kuti tsono chimeneyo ndapulumukira apapa ndiyamba kuzunzika. Ndiye mpaka napeza zoti mtande uja foti tsopano zolankhula zinayamba kuchuluka pamene ndinachoka mu mtandiremo kumakhala kwa mpingo kumene nazoti ndikapitaso kumudzi anthu azikalankhula zambiri kuti aya analemera yanjani koma kuno samakhala nako mchidwi mauti ndiye mawu mopita kumudzi kunkhoma ndili kwa mpingo. Ndithu ndimene timakhalira moyo unafika pabwino kwambiri monga naika jipi pa ya Norman Bisale. Norman Bisale akabwera mbwandiromu ndithu macheza mpaka ulendo wina nzota uwidza kumbukira tete jambulitse. Mpaka tinajambulitsako ndithu maulendo angapo moti mwachina mwachithunzi chimene tinajambulitsa ndi Norman Bisale ndi chimenecho. Apa pamwina kukhanga ndasinthaponso ndayikapo chazeze ndi kashimadamu amabwera pachoko ndimakonda kugulitsa macheni ndi malingi. Achina zeze amabwera ndimakanda amaona ndigula malingi. Ero ndithu moyo umene ndadutsamo ndi umenewo ndithu kufika na pakali pano. Ndiye pakali pano moyo mungaufotokoze kuti ukuyenda motani? Madamu aja alipobe zikukhala bwanji? Madamu alipo ndamene tikukhala nawo nimodzi koma panopo moyo ndiwolimba panopo koma ndimathokoza Mulungu fwaji imona ngati imene ndapanga chimchomo ndi kuti basi ndi mathero azonse koma ndalimbikisidwa. Chinthu chachikulu ndi kukhala ndi moyo ndi kuyika Mulungu patsogolo chifukwa pa anthu ena oti ali ndi ndalama koma akusowa mtendere, ali mzipatala ena afuna mwina upanga hala ndege kumene kupita kunja kuti akapeze moyo. Ndiye ngati ndi moyo ndiyenera kukhala onyadira posatengera nyengo zimene ndikudutsamo kuti kutheka Mulungu ali ndi njira zake ndipo akhoza kupanga njira ina yotinso ndikhoza kuyamba kusimba lokoma. Alipo anthu ambiri amene akutimva pano, mwina nkutheka pali china chimene mungafune anthu atakuthandizani nacho, sindikudziwa mungafuna anthu mwina atakugwirani dzanja kumbali yotani? Ineyo kwambiri unapezeka ngati mwayi wa ngongole chifukwa panopo chinthu chimene chimandipweteka kwambiri nkoti khadi ndinabwezeretsa yomweyo ndinali ndi makasitomala ambiri ndikufika nabe pano mapeza kuti ena amene anachoka akumbukira ati magula zakuti pa bandiro andiyimbira foni. Ndiye chimakhala chinthu chondipweteka kwambiri. Ndiye amene akundimva ngati patakhala mwayi ofuna kuthandiza atathandiza mwayi wa ngongole kuti nditha kuyambiranso business. Anthu amene atafuna kuyankhula nanu angayankhule nanu motani? Kapena kuti mwina akumane nanu kumene? Ineyo panopo ndikupezeka pa mpingo penipeni
komanso pampingo pa depot kungotsika olo kungofunsa kuti nyamata jama kondo kuvala macheni amakhala pafupi ndi pamene ndimakhala ndi pafupi ndi pabala kungofunsa amenepo kwa mpingo kusewuna amene ndimakondovala macheni angapo nkhosi ndineyo. Komanso atha kundipeza kuzolera pa nambala iyi ma9 awiri 74 59 38 5 kumapeto. Komanso imene ma9 awiri 74 59 38 5 kumapeto. Komanso ngati imene idakhala kuti imene ili pa WhatsApp ndiye pali ma9 atatu 47 50 92 ma9 atatu 47 50 92 ndithu mukadzatero ndiye kuti mudzankhulana nane ine Oswald moti ndimangodandaula foti nambala ya bwana mkulu anoma ndisale nayo timalankhulana timacheza mwadzuka bwanji munthu wankulu andiyankha tadzuka bwino, koma chifukwa chakuti kwa foni imenepo nambala inandisokonekera. Koma ndidziwa kuti mwina idzafika nthawi idzaona tafunira zabwino zonse chifukwa chakubweranso mboma. Chabwino pomaliza nkutheka muli ndi mawu amene mungafune kuwasira anthu amene akutimva pano akhale mawu otani? Ndifuna ndingowalimbitsa mtima nkutheka kutinso pala anthu ena amene adutsa nyengo imene ndadutsamo ine, nyengo yopanda chiyembekezo, koma ndikukhala ndi chiyembekezo. Koma upeza Satana kaizo samafuna azikhala ngati ochenjera, koma Satana si ochenjera. Mwinanso anakumana ndi zimene ineyo ndadutsamo. Chimene ndingalimbitse mtima osataya mtima, Mulungu amakukondani, Mulungu amatikonda, nkhani yayikulu osansiya Mulungu ndiye mwini zonse.